Thaw. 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 Flugmaður. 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 Hápunktur. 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 Fræ. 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 Tome. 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 Stormer. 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 Rétt. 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 Dagbók. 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 Öðruvísi. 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 Þó. Þó. Flugmaður. Flugmaður. Hápunktur. Hápunktur. Fræ. Fræ. Dómi. Dómi. Stormur. Stormur. Rétt. Rétt. Dagbók. Dagbók. Öðruvísi. Öðruvísi. Vandræði. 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 Forðast. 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 Pakki. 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 Tíma. Tíma. Tíma.
Tíma. Mikið. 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 Einmitt. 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 Verð. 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 Latur. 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 Innan. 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 Tilkynna. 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 Vandræði. Vandræði. Forðast. Forðast. Pakki. Pakki. Tíma. Tíma. Mikið. Mikið. Einmitt. Einmitt. Verð. Verð. Latur. Latur. Innan. Innan. Tilkynna. Tilkynna. Samband. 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 Uppbygging. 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 Mið. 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 Ósegur. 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 Undir. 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 Tilraun. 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 Þykkt. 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 Rúm. Rúm.
Rúm. Rúm. Eitur. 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 Rautt. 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 Samband. Samband. Uppbygging. Uppbygging. Mið. Mið. Ósegur. Ósegur. Undir. Undir. Tilraun. Tilraun. Þykkt. Þykkt. Rúm. Rúm. Eitur. Eitur. Rautt. Rautt. Yfirborð. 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 Fjársjóður. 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 Óvart. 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 Uppgötva. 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 Hætt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Verð. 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 Einmana. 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 Jarðvegur. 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 Upphátt. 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 Yfirborð. Yfirborð. Fjársjóður. Fjársjóður. Óvart.
Óvart. Uppgötva. Uppgötva. Hætt. Hætt. Slaka á. Slaka á. Verð. Verð. Einmana. Einmana. Jarðvegur. Jarðvegur. Upphátt. Upphátt. Herra. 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 Engill. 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 Skemmtun. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Verski. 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 Dæmi. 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 Mars. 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 Dauður. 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 Staða. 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 Meðal. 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 Herra. Herra. Engill. Engill. Skemmtun. Skemmtun. Sækja um. Sækja um. Verski. Verski. Dæmi. Dæmi. Mars. Mars. Dauður. Dauður. Staða. Staða. Meðal. Meðal.
Starf. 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 Vonsvikin. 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 Tvöfalt. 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 Beta. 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 Yarda. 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 Úlingur. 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 Járn. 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 Gestgjafi. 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 Trust. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Starf. Starf. Vonsvikin. Vonsvikin. Tvöfalt. Tvöfalt. Beta. Beta. Jarða. Jarða. Úlingur. Úlingur. Járn. Járn. Gestgjafi. Gestgjafi. Traust. Traust. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Heiðarlegur. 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 Árás. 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 Kafli. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaxa. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Festi. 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 Viss. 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 Loki. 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 Aðgerðalaus. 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 Því. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Árás. Árás. Kafli. Kafli. Vaxa. Vaxa. Giska á. Giska á. Festi. Festi. Viss. Viss. Loki. Loki. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Því. Því. Margfalda. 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 Hreyfing. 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 Opinber. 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 Eðlilegt. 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 Svo. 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 Vináttu. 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 Æðislegt. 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 Skifta. Skifta.
Skipta. Skipta. Bilið. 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 Svara. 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 Markfalda. Markfalda. Hreyfing. Hreyfing. Opinber. Opinber. Eðlilegt. Eðlilegt. Svo. Svo. Vináttu. Vináttu. Æðislegt. Æðislegt. Skipta. Skipta. Bilið. Bilið. Svara. Svara. Andardráttur. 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 Vondur. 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 Skordýr. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Raunverulegt. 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 Náungi. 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 Kvarta. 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 Kasta. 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 Verkalýðsfélag. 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 Sofandi. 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 Andardráttur. Andardráttur. Vondur. Vondur. Skordýr.
Skordýr. Ruggla saman. Ruggla saman. Raunverulegt. Raunverulegt. Náungi. Náungi. Kvarta. Kvarta. Kasta. Kasta. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Sofandi. Sofandi. Eiður. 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 Alvöru. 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 Tilgangur. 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 Hósti. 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 Eyja. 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 Dropi. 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 Framundan. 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 Hlut. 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 Hækka. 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 Helvíti. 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 Eiður. Eiður. Alvöru. Alvöru. Tilgangur. Tilgangur. Hósti. Hósti. Eyja. Eyja. Dropi. Dropi. Framundan. Framundan. Hlut. Hlut. Hækka. Hækka. Helvíti. Helvíti.
Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Nó. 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 Jarðaber. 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 Mikilvægt. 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 Skattur. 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 Háskóli. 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 Ræða. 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 Rót. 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 Perin. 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 Met. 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 Í staðinn. Í staðinn. Nó. Nó. Jarðaber. Jarðaber. Mikilvægt. Mikilvægt. Skattur. Skattur. Háskóli. Háskóli. Ræða. Ræða. Rót. Rót. Perin. Perin. Met. Met. Partai. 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 Staðbundin. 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 Áskorun. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Járnbrautum. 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 Sérstakt. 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 Skoða. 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 Mitti. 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 Þekki. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Bardagi. Bardagi. Staðbundin. Staðbundin. Áskorun. Áskorun. Hér að framan. Hér að framan. Járnbrautum. Járnbrautum. Sérstakt. Sérstakt. Skoða. Skoða. Mitti. Mitti. Þekki. Þekki. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Skin. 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 Sal. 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 Sett. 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 Eiturlif. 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 Sérstaklega. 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 Blaði. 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 Sammála. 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 Áhersla. Áhersla.
Áhersla. Áhersla. Hita. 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 Vakante. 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 Skin. Skin. Sal. Sal. Sett. Sett. Eiturlif. Eiturlif. Sérstaklega. Sérstaklega. Blaði. Blaði. Sammála. Sammála. Áhersla. Áhersla. Hita. Hita. Vakandi. Vakandi. Hætta. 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 Blása. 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 Ull. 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 Tilkynna. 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 Kastala. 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 Kvíða. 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 Ættingi. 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 Skipa. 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 Romantisk. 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 Viðvörun. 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 Hætta. Hætta. Blása. Blása. Ull.
Ull. Tilkynna. Tilkynna. Kastala. Kastala. Kvíða. Kvíða. Ættingi. Ættingi. Skipa. Skipa. Rómantísk. Rómantísk. Viðvörun. Viðvörun. Maga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Alveg. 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 Nema. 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 Sjúkdómur. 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 Útskrifast. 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 Endurskoðun. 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 Forvitin. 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 Skartgripir. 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 Umfang. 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 Maga. Maga. Á bak við. Á bak við. Alveg. Alveg. Nema. Nema. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Útskrifast. Útskrifast. Endurskoðun. Endurskoðun. Forvitin. Forvitin. Skartgripir. Skartgripir. Umfang. Umfang.
Skortur. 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 Framtíð. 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 Náttúran. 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 Fagna. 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 Duft. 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 Kvikmynd. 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 Virðast. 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 Merkja. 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 Kerti. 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 Himinn. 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 Skortur. Skortur. Framtíð. Framtíð. Náttúran. Náttúran. Fagna. Fagna. Duft. Duft. Kvikmynd. Kvikmynd. Virðast. Virðast. Merkja. Merkja. Kerti. Kerti. Himinn. Himinn. Hæl. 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 Skulda. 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 Snúa. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Drulla. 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 Reikistjarna. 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 Banka. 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 Hæfileika. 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 Útbreitt. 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 Jafnt. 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 Hæl. Hæl. Skulda. Skulda. Snúa. Snúa. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Drulla. Drulla. Reikistjarna. Reikistjarna. Banka. Banka. Hæfileika. Hæfileika. Útbreitt. Útbreitt. Jafnt. Jafnt. Hreiður. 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 Kostur. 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 Flæði. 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 Ramma. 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 Yngri. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rödd. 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 Heppnast. Heppnast.
Heppnast. Heppnast. Líka. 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 Stykki. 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 Hreiður. Hreiður. Kostur. Kostur. Flæði. Flæði. Ramma. Ramma. Yngri. Yngri. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rödd. Rödd. Heppnast. Heppnast. Líka. Líka. Stykki. Stykki. Neta. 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 Hrættur. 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 Verkefni. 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 Menning. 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 Aðal. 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 Venjulega. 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 Skipstjóri. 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 Sápu. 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 Rant. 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 Tilfinning. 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 Neta. Neta. Hrættur. Hrættur. Verkefni.
Verkefni. Menning. Menning. Aðal. Aðal. Venjulega. Venjulega. Skipstjóri. Skipstjóri. Sápu. Sápu. Rant. Rant. Tilfinning. Tilfinning. Vakna. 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 Óformlegt. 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 Reglulega. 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 Öðlast. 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 Á. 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 Saltur. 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 Þétt. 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 Svæði. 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 Umhverfi. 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 Höfuðborg. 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 Vakna. Vakna. Óformlegt. Óformlegt. Reglulega. Reglulega. Öðlast. Öðlast. Á. Á. Saltur. Saltur. Þétt. Þétt. Svæði. Svæði. Umhverfi. Umhverfi. Höfuðborg. Höfuðborg.
Sýnisort. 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 Dagblað. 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 Nokkrir. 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 Tól. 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 Skuld. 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 Her. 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 Herferð. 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 Vefja. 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 Tímaritið. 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 Saga. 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 Sýnisort. Sýnisort. Dagblað. Dagblað. Nokkrir. Nokkrir. Tól. Tól. Skuld. Skuld. Her. Her. Herferð. Herferð. Vefja. Vefja. Tímaritið. Tímaritið. Saga. Saga. Skína. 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 Horn. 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 Spjall. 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 Gildi. Gildi. Gildi.
Gildi. Ermi. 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 Breið. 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 Staðreynd. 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 Lög. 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 Ljóð. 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 Smiður. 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 Skína. Skína. Horn. Horn. Spjall. Spjall. Gildi. Gildi. Ermi. Ermi. Breið. Breið. Staðreynd. Staðreynd. Lög. Lög. Ljóð. Ljóð. Smiður. Smiður. Bogi. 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 Klefi. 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 Batna. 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 Lofa. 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 Fullkomin. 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 Stoltur. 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 Virkur. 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 Engin. Engin.
Engin. Engin. Melungs. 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 Ímsar. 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 Bogi. Bogi. Klefi. Klefi. Batna. Batna. Lofa. Lofa. Fullkomin. Fullkomin. Stoltur. Stoltur. Virkur. Virkur. Engin. Engin. Melungs. Melungs. Ímsar. Ímsar. Auður. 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 Rúlla. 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 Þögn. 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 Pilla. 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 Móta. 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 Stöng. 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 Stríð. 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 Nágranni. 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 Venja. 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 Flókið. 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 Auður. Auður. Rúlla. Rúlla. Þögn.
Þögn. Pilla. Pilla. Móta. Móta. Stöng. Stöng. Stríð. Stríð. Nágranni. Nágranni. Venja. Venja. Flókið. Flókið. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Strönd. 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 Op. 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 Röð. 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 Búast. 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 Ákæra. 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 Snjallt. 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 Kæru. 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 Setning. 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 Einkennisbúningur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Strönd. Strönd. Op. Op. Röð. Röð. Búast. Búast. Ákæra. Ákæra. Snjallt. Snjallt. Kæru. Kæru. Setning. Setning. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur.
Æfa. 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 Ástæða. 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 Meða. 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 Þjófur. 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 Heimskur. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Íbúð. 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 Teiknimynd. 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 Rökrétt. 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 Bardaga. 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 Æfa. Æfa. Ástæða. Ástæða. Meða. Meða. Þjófur. Þjófur. Heimskur. Heimskur. Þar til. Þar til. Íbúð. Íbúð. Teiknimynd. Teiknimynd. Rökrétt. Rökrétt. Bardaga. Bardaga. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sljór. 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 Klárt. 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 Gera. Gera. Gera.
Gera. Risastort. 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 Ná. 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 Hryllingi. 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 Fylgja. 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 Húsgögn. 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 Samtals. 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 Halda áfram. Halda áfram. Sljór. Sljór. Klárt. Klárt. Gera. Gera. Risastort. Risastort. Ná. Ná. Hryllingi. Hryllingi. Fylgja. Fylgja. Húsgögn. Húsgögn. Samtals. Samtals. Mikill. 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 Útsýni. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Mæta. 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 Eðli. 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 Tugi. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Grunnur. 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 Hvenar? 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 Mikill. Mikill. Útsýni. Útsýni. Grunn atriði. Grunn atriði. Mæta. Mæta. Eðli. Eðli. Tugi. Tugi. Gistiheimili. Gistiheimili. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Grunnur. Grunnur. Hvenar. Hvenar. Án. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Blokk. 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 Bíta. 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 Samskipti. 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 Beint. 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 Sandur. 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 Veðja. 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 Augnablik. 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 Fyrirtæki. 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 Án. Án. Hætta við. Hætta við. Blokk.
Block. Pita. Pita. Samskipti. Samskipti. Beint. Beint. Sandur. Sandur. Veðja. Veðja. Augnablik. Augnablik. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Bráð. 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 Brúðkaup. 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 Netto. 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 Menta. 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 Bending. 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 Deila. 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 Þróa. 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 Kveiti. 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 Villa. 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 Bráð. Bráð. Bop. Bop. Brúðkaup. Brúðkaup. Netto. Netto. Menta. Menta. Bending. Bending. Deila. Deila. Þróa. Þróa. Kveiti. Kveiti. Villa. Villa.
Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Dögun. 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 Cross. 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 Ævintýri. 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 Til. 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 Mysteri. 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 Skjóta. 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 Venta. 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 Þyngt. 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 Tilhera. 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 Íttu á. Íttu á. Dögun. Dögun. Cross. Cross. Ævintýri. Ævintýri. Til. Til. Musteri. Musteri. Skjóta. Skjóta. Venta. Venta. Þyngt. Þyngt. Tilheyra. Tilheyra. Minka. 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 Fyrirgefa. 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 Intak. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Ríkisborgari. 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 Þráður. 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 Tapa. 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 Lif. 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 Geisla. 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 Milljónir. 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 Minka. Minka. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Inntak. Inntak. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Þráður. Þráður. Tapa. Tapa. Lif. Lif. Geisla. Geisla. Milljónir. Milljónir. Ámilli. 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 Klifra. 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 Samþykkja. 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 Tilhneigu. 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 Lof. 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 Byrja. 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 Þjást. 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 Fullorðinn. Fullorðinn.
Fullorðinn. Fullorðinn. Máttur. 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 Reynsla. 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 Á milli. Á milli. Klifra. Klifra. Samþykkja. Samþykkja. Tilhneigu. Tilhneigu. Lof. Lof. Byrja. Byrja. Þjást. Þjást. Fullorðinn. Fullorðinn. Máttur. Máttur. Reynsla. Reynsla. Eldri. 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 Markmið. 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 Kurtes. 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 Áhuga. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Ákveða. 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 Hlutfall. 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 Skuggi. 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 Blessun. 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 Eldri. Eldri. Markmið. Markmið.
Back. Kurtis. Kurtis. Áhuga. Áhuga. Brjóta saman. Brjóta saman. Ákveða. Ákveða. Hlutfall. Hlutfall. Skuggi. Skuggi. Blessun. Blessun. Tefja. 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 Lifta. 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 Stigi. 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 Skell. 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 Byrði. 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 Skinn. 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 Bakgrunnur. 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 Efni. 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 Rafmagns. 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 Tækni. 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 Tefja. Tefja. Lifta. Lifta. Stigi. Stigi. Skell. Skell. Byrði. Byrði. Skinn. Skinn. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Efni. Efni. Rafmagns. Rafmagns. Tækni. Tækni.
Þreyttur. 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 Þægilegt. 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 Minniháttar. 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 Kallkyns. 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 Fjall. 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 Sjón. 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 Viðskipti. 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 Vísvitandi. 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 Tvisvar. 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 Sturtu. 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 Þreyttur. Þreyttur. Þægilegt. Þægilegt. Minniháttar. Minniháttar. Kallkyns. Kallkyns. Fjall. Fjall. Sjón. Sjón. Viðskipti. Viðskipti. Vísvitandi. Vísvitandi. Tvisvar. Tvisvar. Sturtu. Sturtu. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Leiða. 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 Vitlaus. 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 Dómari. Dómari. Dómari.
Dómari. Frelsi. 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 Fast. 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 Tónalegur. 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 Meðaltal. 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 Vista. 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 Í gegnum. Í gegnum. Leiða. Leiða. Vitlaus. Vitlaus. Dómari. Dómari. Frelsi. Frelsi. Höll. Höll. Fast. Fast. Dónalegur. Dónalegur. Meðaltal. Meðaltal. Vista. Vista. Verslun. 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 Minstur. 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 Virðingu. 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 Endurtaka. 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 Sveifla. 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 Undarlegt. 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 Samfélag. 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 Æsku. Æsku.
Æsku. Æsku. Vængur. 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 Passa. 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 Verslun. Verslun. Minnstur. Minnstur. Virðingu. Virðingu. Endurtaka. Endurtaka. Sveifla. Sveifla. Undarlegt. Undarlegt. Samfélag. Samfélag. Æsku. Æsku. Vængur. Vængur. Passa. Passa. Öld. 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 Sjóða. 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 Ritgerð. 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 Landamærin. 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 Blindur. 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 Half. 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 Staður. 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 Svipað. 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 Líkamlegt. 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 Þræll. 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 Öld. Öld. Sjóða. Sjóða. Ritgerð.
Ritgerð. Landamærin. Landamærin. Blindur. Blindur. Haf. Haf. Staður. Staður. Svipað. Svipað. Líkamlegt. Líkamlegt. Þræll. Þræll. Kannski. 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 Hvítkál. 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 Hamingjusöm. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Beya. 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 Glæpur. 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 Lána. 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 Heyrnarlaus. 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 Merki. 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 Pottur. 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 Kannski. Kannski. Hvítkál. Hvítkál. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Draga úr. Draga úr. Beya. Beya. Glæpur. Glæpur. Lána. Lána. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Merki. Merki. Pottur. Pottur.
Keppni. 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 Jafnvel. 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 Tækifæri. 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 Mistakast. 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 Tungu. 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 Feimin. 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 Endanleg. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hermaður. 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 Keppni. Keppni. Jafnvel. Jafnvel. Tækifæri. Tækifæri. Mistakast. Mistakast. Tungu. Tungu. Feimin. Feimin. Endanleg. Endanleg. Búa til. Búa til. Bæta við. Bæta við. Hermaður. Hermaður. Eyðimörk. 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 Huga. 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 Dælt. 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 Vasi. Vasi. Vasi.
Vasi. Laus. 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 Finnst. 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 Erfitt. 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 Þjóð. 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 Undirbúa. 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 Tengja. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Huga. Huga. Dælt. Dælt. Vasi. Vasi. Laus. Laus. Finnst. Finnst. Erfitt. Erfitt. Þjóð. Þjóð. Undirbúa. Undirbúa. Tengja. Tengja. Varla. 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 Koti. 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 Leif. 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 Festa. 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 Sársauki. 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 Hlýða. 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 Nagli. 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 Listi. Listi.
Listi. Listi. Fara. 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 Hvar. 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 Varla. Varla. Koti. Koti. Leið. Leið. Festa. Festa. Sársauki. Sársauki. Hlýða. Hlýða. Nagli. Nagli. Listi. Listi. Fara. Fara. Hvar. Hvar. Hugur. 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 Renna. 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 Duglegir. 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 Forn. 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 Hluti. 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 Undra. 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 Þótt. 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 Hátt. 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 Spenntur. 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 Sekur. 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 Hugur. Hugur. Renna. Renna. Duglegir.
Dugleir. Forn. Forn. Hluti. Hluti. Undra. Undra. Þótt. Þótt. Hátt. Hátt. Spenntur. Spenntur. Sekur. Sekur. Sviði. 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 Kannski. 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 Laukur. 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 Undirstöðu. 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 Aldrei. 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 Hrópa. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Rust. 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 Mögulegt. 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 Tjá. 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 Sviði. Sviði. Kannski. Kannski. Laukur. Laukur. Undirstöðu. Undirstöðu. Aldrei. Aldrei. Hrópa. Hrópa. Átta sig á. Átta sig á. Rust. Rust. Mögulegt. Mögulegt. Tjá. Tjá.
Sterkan. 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 Stela. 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 Örlítið. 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 Skjal. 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 Málmur. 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 Útsending. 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 Höndla. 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 Vafi. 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 Kenna. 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 Falleg. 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 Sterkan. Sterkan. Stela. Stela. Örlítið. Örlítið. Skjal. Skjal. Málmur. Málmur. Útsending. Útsending. Höndla. Höndla. Vafi. Vafi. Kenna. Kenna. Falleg. Falleg. Sal. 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 Fær. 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 Jörð. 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 Heil. Heil. Heil.
Heil. Krukku. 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 Birtast. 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 Heilla. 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 Hugrekki. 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 Hitastig. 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 Með. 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 Sal. Sal. Fær. Fær. Jörð. Jörð. Heil. Heil. Krukku. Krukku. Birtast. Birtast. Heilla. Heilla. Hugrekki. Hugrekki. Hitastig. Hitastig. Með. Með. Nál. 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 Navi. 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 Frumuveður. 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 Tyggja. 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 Viðgerð. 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 Laun. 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 Fjarlæga. Fjarlæga.
Fjarlæja. Fjarlæja. Ríkur. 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 Samningur. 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 Nál. Nál. Navi. Navi. Frumuveður. Frumuveður. Tyggja. Tyggja. Berg. Berg. Viðgerð. Viðgerð. Laun. Laun. Fjarlæja. Fjarlæja. Ríkur. Ríkur. Samningur. Samningur. Starfsfólk. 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 Nauðsynlegt. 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 Grafa. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Niðurstaða. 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 Jafnvægi. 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 Vop. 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 Brenna. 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 Vinna. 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 Gott. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Grafa.
Grafa. Nú þegar. Nú þegar. Niðurstaða. Niðurstaða. Jafnvægi. Jafnvægi. Vopn. Vopn. Brenna. Brenna. Vinna. Vinna. Gott. Gott. Heila. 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 Hraður. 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 Starfa. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Þunglindi. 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 Óvinur. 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 Fjórðungur. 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 Hala. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Nemandi. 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 Heila. Heila. Hraður. Hraður. Starfa. Starfa. Skiptast á. Skiptast á. Þunglindi. Þunglindi. Óvinur. Óvinur. Fjórðungur. Fjórðungur. Hala. Hala. Annars staðar. Annars staðar. Nemandi. Nemandi.
Slys. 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 Þoku. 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 Umræðu. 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 Sérstniðin. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þvottahús. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Veðurfar. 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 Strax. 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 Brána. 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 Slys. Slys. Þoku. Þoku. Umræðu. Umræðu. Sérstniðin. Sérstniðin. Annað hvort. Annað hvort. Þvottahús. Þvottahús. Taka þátt. Taka þátt. Veðurfar. Veðurfar. Strax. Strax. Brána. Brána. Heilsugæslustöð. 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 Hrár. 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 Framleiða. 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 Satt. Satt. Satt.
Satt. Olusk. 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 Meidän. Meidän. Medan. Medan. Utskira. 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 Aftur. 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 Frekar. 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 Sigla. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Hrár. Hrár. Framleiða. Framleiða. Satt. Satt. Olusk. Olusk. Meðan. Meðan. Útskýra. Útskýra. Aftur. Aftur. Frekar. Frekar. Sigla. Sigla. Gestur. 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 Þorp. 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 Átak. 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 Hæð. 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 Málfræði. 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 Keppinautur. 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 Ferð. Ferð.
Ferð. Ferð. Árið. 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 Hæpni. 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 Gestur. Gestur. Þorp. Þorp. Átak. Átak. Hæð. Hæð. Málfræði. Málfræði. Keppinautur. Keppinautur. Ferð. Ferð. Árið. Árið. Hæpni. Hæpni.